Well guys, today just a short video, VS test. VS test between the B&W's 802 S3, the black ones, and the brown IQ System 200T. And I think this is a very nice. I made more tests from these speakers. This is not the only song I will record today, because both are very interesting speakers. Both were very expensive. 9,000 German mark for the black speaker, 1995, 1994, and 7,000 German mark for the IQ speakers. Yeah. The singer is Alison Adams, La Vie en Rose. Yeah. And this is how it sounds, okay? And I start with speaker 2, the IQ speakers, and the B&W speakers. I start with the IQ speakers. Des yeux qui font baisser les miens en rire, qui se perce sa bouche, voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel je m'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parlait tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, la juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. Des nuits d'amour à plus fini, un grand bonheur qui prend sa place, les embrouilles, les chevaux se passent, heureux, heureux, mon rire. Quand il me prend dans ses bras, il me parlait tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est toi pour moi, moi pour toi dans la vie. Il me l'a dit, la juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. Thank you for watching this video. Put a thumbs up if you like it. And for now I say ciao ciao.